Ари аизгаҿы иарбоуп Аԥсны асоциал-економикатә ҭагылазаашьа аазырԥшуа арбагақәа 2019 шықәсази егьырҭ ашықәсқәеи ирҿырԥшны. Аҭыжьымҭаҿы иалагало аҭаӡҩырақәеи адиаграммақәеи иаадырԥшуеит аекономика аҿиара иааидкыланы ареспубликаҿ еиԥш административтә дгьылҵакырақәа рҿгьы. Аԥсны иҟоу асоциалтә-економикатә ҭагылазаашьа азырбо арбагақәа рыла еиҿкаау шәҟәуп. Сынтәа хәыҷык адунеи аҿы иҟоу аҭагылазаашьа, апандемиа ҳәа ачымазара иҟоу, ҳаргьы иҳацрасын, ианаамҭаз иаҳзеизымгаӡеит, аха ҳџьабаа адуп имаҷымкәа, избанзар арбагақәа иҵегь ҿыцны иҳаԥхьаӡеит, иҵегь иацаҳҵақәаз ыҟоуп, ҳахьӡан иҭҳажьит. Сынтәатәи ашәҟәы иара аҭыжьрагьы хәыҷык формала уахьагәылаԥшуагьы, цәа асахьагьы иҳаԥсахит, хәыҷык даҽакала иҵегь ирҽеины улахь иаартә еиԥш иҟаҳҵеит. 2019 шықәсазтәи аизга аԥсахрақәа алагалоуп, урҭ иреиуоуп Аԥсны ахыԥхьаӡара ихшьааларҭатәи аилак хаҭалатәи анаплакуаа иаку аҳәынҭқарратә ссиа рҭагалара иахьалагаз иабзоураны инарҭбааны иарбоуп ахәбатәи аҟәша арбагақәа. Иалагалоуп иҿыцу аҟәша акурорти атуризми, иара убас адәныҟатәи ахәаахәҭра, атауар еилазаареи атауар гәыԥқәа рыхәҭакқәеи акыр инарҭбааны иарбоуп, уи аҿгьы иаанымгылеит. Аԥра карт ҳәа иҟоуп, ԥаса уи зыҟаӡамызт, иаҳҳәап, афинансқәа рминистрра иаҳдырбоз арбагеи, абри Милаҭ банк иаҳдырбоз абри ауалафахәы ҳәа иарбаз, абарҭ еиҿарԥшны ҳахәаԥшуан, заа инарҭбаан, ихарҭәаан еизаҳгаз, убри ацифрақәа ҳарбон, арбагақәа. Аха абас хәба шықәса ҵуеит абри аԥра карт дәықәлеижьҭеи, убри азы арбагақәа хьысҳахеит. Нас ахарџьқәеи ҳахашәалеи ихарҭәааны ирбаӡамызт. Уажәы сынтәа ианҳау абарҭ арбагақәа хәышықәса раԥхьа инаркны иҟаз, ҿыцны иҳаԥхьаӡеит, ҿыцны иҳарҽеит арбагақәа. Уажәы ахашәалеи ахарџьқәеи ахьарбаз аҭаӡҩырақәагь ҳариашеит. Аизга еиқәыршәоуп ҳтәыла ахыԥхьаӡара ихшьааларҭатә аилак аҿы. Иара шьаҭас иамоуп аихшьааларатә ҟәшақәеи адгьылҵакыратәи аилак аҟәшақәеи рыҟны еизго анаплакқәеи аиҿкаарақәеи ауааԥсыреи рырбагақәа, насгьы еилыԥшааны иҭҵаау агәаҭарақәеи азгәаҭақәеи. Иара убасгьы аминистррақәеи егьырҭ аҳәынҭқарратә усҳәарҭақәеи амилаҭтә банки рхыԥхьаӡаратә рбагақәеи реихшьаалақәеи. Аха иҟоуп ахырхарҭақәа еиҳа инарҭбааны зырбагақәа раарԥшра аҭаху. Ақыҭанхамҩатә арбагақәа даара ихьысҳан иҟоуп. Иахьатәи аамҭазы уажәы инҭырҳәцааны заҟаҩы ауаа ақыҭа ус рнапы иаку, ҭаацәала заҟаҩы ыҟоу, заҟа жәы, хы, кәты, ла зҳәаз еиԥш ирымоу, иаадрыхыз ашьапы, иаҳҳәап, патрақал рымоу, мандарина рымоу, иҭрыжьыз, уи ҳәара хәыҷык иахьысҳауп уи, избанзар, ақыҭанхамҩатә ҭаҩра ҳзаамҵаӡеит, уажәы аҽазыҟаҵара ҳаҿуп, ақыҭанхамҩатә шәҟәқәа ҳәа иҟоуп, ахозяйственный, убырҭ рырбагақәа рыла ма акы ҳарбарц. Адемографиатә статистика, убрагь ахьысҳарақәа ыҟоуп, избанзар, Аԥсны ииуа, абри Урыстәыла ицаны ахшара зауа аҳәса, урҭ ирыхшаз ахәыҷқәа ашәҟәы зегьы иҭагалаӡам. Мамзаргьы ианаамҭоугьы иҭаргалаӡам. Иааидкыланы азакәанԥҵаратә ҩаӡараҿы иалагалатәу аиҭакрақәагьы ыҟоуп ҳәа азгәалҭоит Кама Гогиаԥҳа. Ԥшьышықәса, хәышықәсагь ҵхьеит, есышықәса ҳаҿуп абри азгәаҭарақәа ахьааҳҵо, иҳагу иҳабзо. Азакәан, абри астатистика иадҳәало азакәан ҭыжьижьҭеи ижәхьеит, иара иҵегь алагала ҿыцқәа аҭахуп, избанзар аԥсҭазаара ԥхьаҟа ицоит, абри хаҭалатәи бизнес иаҿу ртәы акагьы анӡам, хаҭалатәи абизнес иаҿу ишәымоу арбагақәа аажәга ҳәа узраҳәаӡом азакәан аҿы ианымҵаӡакәа. Убригьы азакәан аҿы иарбазар ҳҭахуп. Иҵегьы иарбатәқәоу рацәоуп, аха макьана апарламент аҟынӡа имнеиӡац ҳгәаҭарақәа. Аизга ҳтәыла анапхгареи, аиҿкаарақәа рнапхгаҩцәеи, аҭҵааҩцәеи, ахатә усҭкылаҩцәеи, аспирантцәеи, астудентцәеи уҳәа азҿлымҳара змоу зегьы русураҿы рхы иадырхәаларц рылшоит. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.